Lakhain koira isi Borjan constituency angkang Hidipi Longki Engleng open stage along BJP Mass Joining amei kapado. Ahoklo non malom ratchari asong atum kilik nang te bok bomlo pura armu ka chepa'ok aphan ahawar tinta Mass Joining amei to de sang se pin si mei padopono. Lasonsi arua chiklo ni phai throksirkep'ra ni lakhain koira isi Borjan constituency ke parlo Hidipi Longki Engleng open stage along BJP Mass Joining amei padopono. Lasonsi bangso BJP Mass Joining along Longki Engleng arong asor pen chenglok Rong asar atum BJP Sorkar along chepa'okdunlo. Anparta bangso amei along APHLC ratchari asong pen COC pharo ke thomra bangtre si abangphu lapen Congress I ratchari asong pen pharo ke thomra throksirkep'ra bangpho abangphu atum Bharatiya Janata Party mate BJP along chepa'okdunlo. Pangrumpet pen pharo throkr'ra throksirkep'ra throk abangphu atum Bharatiya Janata Party ratchari asong along chepa'okdunlo. Mealong haladak ahawar kidukisung aputhak Longki Engleng arong asor sitame Karbenglo Thomas Council CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan chingki jithandunlo lapen pinpura lo sitame CEM Dr. Rong hang arideng pajerdunlo. Mealong haladak ahawar kidukisung aputhak Longki Engleng arong asor sitame CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan chingki jithandunlo lapen pinpura lo sitame CEM Dr. Rong hang arideng pajerdunlo. Labangso Bharatiya Janata Party Mass Joining amei along alohisar paman pen Karbenglo Thomas Council CEM Dr. Tuliram Rong hang MP Amar Singh Tiso Local EM Surja Rongphar Karbenglo Thomas Council Chairman Raju Tiso MLA Dorsing Rong hang EM Madhuram Lekthe Sarubothar MSC Kadom Terangpi BDC Chairman Sonaram Singnar Sonsi MSC lapen Borjan Mondol atum sitame chetongdon pen RD Pidunlo. Lasonsi mealong Dr. Rong hang Longki Engleng arong araraphan Kijunalang penap penamatsi klem pipit popusi lamchak pitikanglo lapen pinpura lo kipiduna side do anstame pachun popusi Borjan araraphan ning pathetakanglo. Siang kangano Pangrumpet dan surisi sose adona tum kepin APHLC si ongtung ke APHLC pen Congress ciwo pen si pelo chepa'okdunlo pendili tum tango deng kono aselang tum BJP party ki claim ke da lesen par 66 alang tum munthi par 60 alang tum matha kerla si yongdung APHLC la pe Congress pe ciusi bilang chepa'okdunlo ason thoda sayang deng aku penata konsri long doji konsri konsensi aprang na betahini APHLC ke majon elo pena bako na join tulang lapen ke aku pena bilbang itu clear konsensi tetapi kisi bangai amreng konsensi asosiasi ko dam thubom po sacheng konsensi kalong tina konsensi ka beto among konsensi itu mulai kor na silang rai ardi adak silang mob ta lasu kejon sosial motor mukan lisensi mal sosi ceton kan sini tentang kejuan bagi dekon seperti kerja Rong arat itu anda lebih mata kelas APHLC dan Congress cukup seperti chepa'ok sedang chepa'ok ini kita alang mereka coba ini bang suri phai bang mana atom situ suri atom Pangrumpet dan ke bang suri cukup. Karbenglong Borjan Penamor Singh Bay Report Northeast Karbi Live.